Pemirsa Puja Wali Kaping Pitung Dasa Pitu, Pura Satria Loka Kalibata Jakarta Selatan, ring rahina tumpuk landap kerauhin penyatusan umat Hindu Jakarta Selatan. Puja Wali inucap nguwigunayang tingkat madya, pinaka cihna nin capang serada bakti, tur persikian pantaraning umat Hindu. Suaran gente maka Cina upacara Puja Wali Kaping Pitung Dasa Pitu, Pura Kesatria Loka Kalibata Jakarta Selatan sampun kakawitin nepet ring raina tumpek landep. Sinarengan ring pemargi inucap ide betara saking makudang-kudang pura ring Jakarta Selatan sampun rau kesanggra jero mangku keiring gamelan bleganjur miwah sasolahan. Raris ring utama mandala para pinandita sampun ngawitin upacara mecaru pina kebutayatnya mata tujon nyuci yang pelemahan sa ngewintenin kanan landuh ring jagate. Upacara Puja Wali raris memargi antar, ngelantur umat sayan ake sane pedek tangkil. Upacara Puja Wali Pura Kesatria Loka kepuput oleh ide pedanda Gede Panji Sugata saking Gria Lenteng Agung. Wenten taler katurang sesaulan topeng, rejang dewa, baris gede, miwah, topeng sidekarya. Wusan sesolahan topeng sidekarya, raris umat ngaturang sembah bakti, kadulurin antuk ngaturang puja trisanya, kelanturang panca sembah, raris tirta kesiratin pinaka wang supada ide betara oleh para pinandita, ringgala inucap, manggala prawartaka Puja Wali ketut darmika, talerau, antuk ngicinin sambrama wacana, kelanturang ketua Banjar Jakarta Selatan, tur kepuput antuk Dharma Wacana. Puja Wali ne mangkin, pinaka piodalan alit, raris penyendeban kemargiang ringgala wenginyane, sani keinter pinandita. Kelanturang antuk upacara niskala ide betara, mawali budal. Juli Suwarto, Mewa Ketut Semadiasa, Nguning Ngayang.